Wedotole wema. Wedotole sin wema on. Nous ejagwe nous eyi kana to ogudu osin howe edodeme. Akotale dopodo aikun gbantonji. Lo ahosu de kode bonakpa achenu yea. Togun ono jo ma wu mavo do wewe. Bono sen vodun. Ene on ma wu de gbebo akota de vole waton àwọn Israeli bodudo chiton. No togun on le kosin weton le gudo. Bosuko yilo ma wu mavo. Ma wu no se wedoto dobonu yina wonlen togun ton. Wedoto wewewe. Yewe nyi otini yeli ehudi chamuga tebola Jedeyon, Tola, Yayi, Jefute, Ibusani, Eloni, Avidoni, Kodo, Samuson, Po, Wedoto Enelechi, Wedoto Egbeton Ledo Hwan, Nukoto Abi Ganwa Yenyi, Bonono Akota Dopo Abi Kegenu, Do Wedoto Lesin We Mameo, Nu Dopo Je Azon Mokpan, Togun ono se tonunu ma wu abono sen vodun. Ma ou no de gbebo togun osin kentole no ton awen do hwe ehu ou togun ono suko ilo ma ou mavo bo eno se me na hwele on doi togun ono tun we ma ou no wani le nu gwenu de bono le je vodun senji ene on nu do po ono le be efun awan dion ena vodin awan zingidi po ayi majayi po si gwenu de we ene onu Ahosu de do Israeli ya. Bo medo kodoko no wanu ejole o. Ta konukunoko afo kwaton. No taji edo we ma omele. Israeli village agbando Canaan. Ta nu konton. Ma use wedotole do Israeli. Ta we afo nu konton ije ta aton afo aizen. Wedoto otiniyeli. Ehudi po chamunga po. Ta aton afo tenwe ije gbanukunoko. Wedoto Debola, Bala kikpo iya elikpo, ta ene po ta aton po. Wedoto Jedeyon, ta aizen ije ta tanton. Akosu Abimeleki sin tan, ta tene. Wedoto Tola, yayi po Jefute po, ta wo afo nu konton ije wewe afo tenwe. Wedoto Ibusani, Eloni po Avidoni po, ta wewe afo tanton ije afoton. Wedoto Samuson, ta waton ijeta afoton nukunopo. Dansin vile po sinsen hoye tonpo. Ta afoton nukunwe po ta afoton nukwaton po. Akota Israeli ton de lefun awanka akota Benjamin ton. Ta afoton nukwene po ta kokpo.